E harikoa ana tētahi kaitaunaki reo i te whakatau a Burger Fuel, ā, i pōriro i a rātou te kupu Māori nei te hoki. Kua tuhia e tēnei pakihi ā-ao nei ētahi tohutohu ki tā rātou rārangi kai naianei, arā e āwhina ana i te tangata kia tika te whakahua i te kupu hoki mēnā kei te tono te tangata i taua pāki i a Burger Fuel. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He hapa nui i hau ai ōna rongo. Ehara tēnei momo mahi i te mea tauhou ki a tātou mai rānō. Engari, mēnā ko te, ko te tohetohe koe i ō mahi hokohoko, kia tika. Nō tērā wiki i karawhiua a Burger Phil e te tūmatawhānui mō te hē o te whakamahinga o te kupu hoki i tō rātou rārangi kai. Ināianei kua āpitihia ētahi tohutohu hei āwhina i te katoa me pēhea te whakahua tika. Kua whakatakotohia e tēnei mātanga reo ētahi whakaaro. Tēnā pea, ina haere koe mā te, mā te huarahi o te reo, kia reo katoa. Tangohia te D, ka hora he D o roto i tō tātou reo. Kei konā anō ōna whakahuanga, he hoki toki, ki ētahi whakaaro pea, he kupu tērā e mea ana koinei te tino toki o ēnei momo kai. Me te ākinga nui kia tonoa ngā mātanga o te reo. Me whai wāhi atu ētahi o ngā mātanga o te ao Māori Ki te āwhina atu. E ka taea te titiro, koe, koe tāku i mea i te tuatahi. Ina mahi tahi koe ki te iwi, ki ngā mātanga o te reo, ka kitea he, he putanga. Kīhai ngā māngai o Burger Phil i whai wāhi te kōrero mai ki a au i runga kāmera, engari anei he whakahau e mea ana, Ko te whakamahi tonu i ngā kaiwhakauru o te whenua nei te hiahia o Burger Phil, ka mutu ko te rāranga tonu i te reo Māori rā atu rā mai, ā haere ake nei. He paku pai ake i te i te mea o tērā wiki, engari he mahi tonu kei kona i taku whakapae. Ko te mānukanuka nui pea ehara koinei te wā mutunga e whakamahia hētia ai te reo rangatira e wēnei momo kamupene. Te Okiwa McLean, Te Karere.